Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Maulana Nurul Sobri dan juga di podcast My Pod Story, berbagi cerita bersama Maulana Nurul Sobri. Oke guys, di konten kali ini ya, saya pengen sharing podcast saya gitu di, meskipun ini di YouTube, tapi saya juga pengen sharing konten YouTube, sorry, konten podcast saya juga gitu. Mudah-mudahan bermanfaat. Cuman di konten kali ini ya, di konten kali ini saya akan berbicara, mengulas apa yang saya dapatkan, tapi dalam bahasa Madura. Jadi buat teman-teman yang bisa bahasa Madura, simak, dan yang belum bisa bahasa Madura, mudah-mudahan setelah adanya konten ini tertarik untuk belajar bahasa Madura dan akhirnya bisa berbahasa Madura. Dan nggak perlu khawatir, karena nanti juga saya juga akan buat konten juga dalam bahasa Indonesia dan bahasa daerah lainnya ya, seperti bahasa Jawa Surabayaan, rek. Nah, tapi di konten kali ini saya mau berbahasa Madura. Oke. Jadi buat teman-teman jangan lupa untuk like, share, subscribe-nya, serta nyalakan loncengnya agar senantiasa mendapatkan update konten dari channel ini dan juga dari podcast ini tentunya. Di-follow ya, jangan lupa. Saya juga akan tetap akan upload lagi mengenai saham dan sebagainya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tarètan sadhâjâ. Dâ' remma kabhâr kabbhi, tarètan? Moga-moga èparèngè kasèhadhân, kalancaran rejekkè, bân hajhâddhâ ètekka'aghi bân penuh berkat dâri Sè Kobâsa, dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, tarètan, è kasempadhân satèya, sèngko' terro bahas ya, terro ngulas topik sè terro èulas sèngko' è konten satèya rèya, mengenai rèya, mengenai peribahasa. Oh, quotes lah, quotes. Bânnè peribahasa, tapè quotes. Patotor otabâ pamator, gitu. Pamator, bu-dhâbu dâri rèng seppo, dâri sekitar, dâri keluarga, dâri family, ya kan? Sè menurut engko' menarik ghâbây kita bahas. Nah, è episode sè perdana dalam bhâsa Madhurâ rèya, engko' terro abahas tentang patotor sè èpadâpa'aghi dâ' sèngko', dâ'. Karena dâ' tarètan, bâkto jiyâ, bâkto engko' bâdâ è Mekkasân, è roma, ya. Engko' dhibi' kan asli Mekkasân, asli Madhurâ, dâ'. Nah, dhâddhi engko' bâkto jiyâ bâdâ è Mekkasân, bâkto jiyâ bâdâ kejadian, bâdâ peristiwa lah, dâ', bâdâ peristiwa sè è dimma neng jiyâ, anggaplah bâdâ si Fulan, ya, si Fulan rèya, apa nyamana, akanna rè luar biasa. Apa ya, mon engko' ollè ngoca' bânnè abâk sè, tapè lakaran abâk ngèl lah, dâ'. Lah, dâ', kan, bânnè abâk sè, tapè lakaran nakal. Tapè sè engko' menarik rè bânnè dâ' na'-kana'an sè, bânnè objek, bânnè si Fulan rèya. Tapè sè engko', sè bâ-ghâbây engko' terro ulas sè satèya è konten rèya, arèya tentang patotor, tentang quotes, kata otabâ kalimat sè èpadâpa'aghi dâ' engko'. Baik itu dâri rèng seppo maupun dâri tang tante otabâ tang paman, ya, tang om, ya. Nah, è dimma bâkto jiyâ. Tang om rè, ya. Ah, bânnè tang om sè. Nyatana sè. Ya, bâkto jiyâ ko' ta' tao sapa sè molaè kadhi. Mon ta' kalèro rè tang tante otabâ tang rèng towa, ya, tang rèng towa, tang rèng seppo dhibi'. Ngoca' dâ' iyâ. Pas jhâ' ngaku si Fulan nga' jiyâ, ya. Nyatana cè' nèser kana' jiyâ. Tapè dâ' remma polè. Jhâ' mon la bâtek, buru ka otek. Arèya ta' nè'è otek. Loh. Nah, dhâddhi dâ' remma. Dhâddhi, mon la bâtek buru è otek, arèya ta' nè'è otek. Artèna apa? La lakaran jati dirina kana' jiyâ, lakaran la karakterra kana' jiyâ. Ta' nèng èobâ. Nah, kan ta' nèng èobâ, maksudnya ta' bisa kita, apa nyamana, katakanlah kita tèngka sala, pas kita pabhender dia, ya kan? Apa ghun ta' bisa, dia? Karena bâkto jiyâ lakaran, bâkto jiyâ kan, ya, apa, si Fulan jiyâ lakaran, tèngka dia. Bânnya' orèng sè anasèhataghi, malaè, "Eh, Fulan, bân kalèro la tèngka nga' jiyâ. Sala la nga' jiyâ." rèya, kèna. Tapè si Fulan jiyâ pagghun bhâi bân èlang-èlang molang. Ghârâ-ghârâ sè marogi ka bâdân dhibi', dhiyâ si Fulan dhibi', dhiyâ. Padahal la èbuktèyaghi, ya, mon tèngka nga' rèya mon dhibi' sè rogi, tapè pagghun bhâi si Fulan jiyâ tèngka nga' jiyâ, guys. Nah, dhiyâ tarètan. Nah, dhâddhi jiyâ sè maksodda mungkin jhâ' mon la bâtek buru ka otak rèya, ta' nèng è otak. Dhâddhi ajiyâ la apa ya, la mindset lah. Jiyâ sakè' pola pikir lah mungkin ya. Nah, dhâddhi pola pikir, dhâddhi mindset, dhâddhi mental. Dhâddhi tekka' èbâlâi ya, pro pagghun. Tekka' bân kabbhi rè nunju'aghi. Ya bân sala, ya buktèna bân sala, ghârâ-ghârâ bân ngarè ya. Aro pagghun bhâi. Nah, tapè apakah jiyâ, apa jiyâ mesthè sè hal negatif? Nah, engko' ta' abahas sè hal negatif, sè hal negatif ya jelas lah, ya kan? Bânnya' sè ka'jâ contoh bânnya', ya. Ya, nyo'on sapora, mendhâr kita èjhâuwaghi maso' hal-hal sè nga' jiyâ, ya. Tekka' mon bâdâ mendhâr kabbhi bisa aobâ, bisa tobat kan, ya, amin ya rabbal alamin kan, ya, tarètan. Oke. Nah, engko' ngala' sèttong conto polè sè sisi positif. Semisal lah, semisal ghellâ' kan si Fulan tuh sè negatif. Nah, satèya engko' ngoca' katakanlah rè si A. Si A rèya dari apa ya? Basic keluarga ro bagus ya. Dhâddhi na'-kana' lakaran orèng rè bagus ya. Nah, sèttong bâkto, sèttong bâkto, tarètan. Sèttong bâkto rèya si A rèya bâdâ è lingkungan sè bisa èkoca'aghi rè ya bâk maksiat lah, dhiyâ. Bâdâ è lingkungan sè sebut ngènom segala macem lah, ya kan. Nah, tapi si A rèya, karena bâdâ sèttong lingkungan sè si A rèya la apa ta' bisa menghindar ya, karena apa? Karena ya bagian pergaulan sehari-hari. Sèttong bâkto si A rèya ta' sengaja bâdâ è kondisi dâ' remma, è dimma rowa kabbhi ro, bâdâ bânnya' sè ngènom. Sampè' si A rèya ètabâri. Nah, tapè si A rèya nolak, nolak tapè bânnè kalabân kasar. Pagghun èkanca'è, pagghun nganca'è nèng jiyâ, tapè nolak, dhiyâ. Nah, sedangkan lingkungan rowa, lingkungan jiyâ, ajiyâ kabbhi la mabuk, dhiyâ. La mabuk. Mon cara rèng Jhâbâ rè mendem, dhiyâ. Ya kan? Wis mendem kabbhi. Nah, dhiyâ cara rèng Jhâbâ, dhiyâ. La mabuk kabbhi. Nah, si A rè enjâ', pagghun, dhiyâ. Pagghun nèng jiyâ, èrayu-rayu, èajhâk, pagghun ta' endâ', tapè pagghun nèng jiyâ, ta' ngallè, ta' amoso. Nah, rèya. Dhâddhi ta' mesthè, ta' mesthè ya, ta' mesthè jhâ' sè maksod sè mon la bâtek buru ka otak, ta' nèng è otak rèya. Apa nyamana rè negatif, enjâ', bâdâ sè hal positif kèya, tarètan. Dhâddhi ta' mesthè, oh, berarti mon orèng jahat, mesti jahat, enjâ'. Kabbhi rè, arè berlaku kèya kaghâbây, apa, kaghâbây sè orèng sè atèngka positif, bânnè sè atèngka jhubâ', tapè sè atèngka sè ghenna, dhiyâ, sè bagus, dhiyâ. Nah, dinna' maksod engko' bahwasana jhâ' sakènga pamator otabâ patotor, sorry, patotor ya. Saporana ya, patotor ya. Kata-kata rèya ta' mesthè èsellipaghi ghâbây orèng sè atèngka negatif, ya. Nah, tapè sèttong bâkto tarètan. Engko' ollè pengalaman bâkto engko' kuliah nèng Jhâbâ, ya. Bâkto jiyâ engko' sotang senior lah, engko' sotang senior, engko' noro' organisasi, sè engko' noro' organisasi, nyamana organisasi ajiyâ bâdâ sè nyamana dinamika organisasi. Jelas nyamana dinamika, ya, bânnya' masalah kan, iyâ kan? Bâdâ bânnya' masalah karena bânnya' sè sala. Bâdâ tèngka sè sala. Nah, sèttong bâkto engko' sempet curhat lah, ya, sakèng. Engko' ngoca' curhat, ya, ta' arapa, engko' ngoca' sharing, ya, ta' arapa, ya. Engko' ngoca' dhiyâ, tang senior. Rèng-orèng rè, nyatana masalah jiyâ ta' kèra bâdâ. Mon rèng-orèng rè padâ ta' tèngka sala, nyamana engko'. Nah, ternyata tang senior ngoca' dhiyâ dâ' engko', tarètan. Dâ' iyâ, bro. È dimma sè, è dhunnya rèya sè tadâ' masalah? È bellâ'ân dhunnya dimma sè tadâ' masalah? Kabbhi è bellâ'ân dhunnya rèya pas ghun bâdâ masalah. Wa' neng Timur Tengah, wa' bâdâ Palestina, wa' neng dissa bâdâ sè rasis, neng Amerika, ca'na sè demokrasi, wa' bâdâ sè rasis, malah kenceng dissa rasis, ya kan? Wa' sè neng Meksiko, ya, bâdâ, wa', apa nèka, kriminal, nga', apa nyamana, nga' narkoba, perampokan, segala macem lah. Wa' neng Eropa, ya, dâ' iyâ, bâdâ rasis, ya, macem-macem lah. Timur Tengah, wa' bâdâ Palestina so Israel ghi' perang. Padahal itu negara, mayoritas negara Islam, sè nyatana Islam kan damai, tapi wa' pagghun perang, ya. Ya, kok bânnè majâgâ Islam jam hari, ya, iyâ, maksudnya, arèya cè' ghun conto bhâi. Reka mon tang sudut pandang, arèya cè' sakèng saporana, ya, mungkin Lakaran jiyâ urusan Palestina, jiyâ mon can ko' bânnè parkara aghâma, tapè lakaran parkara bhângsa nè, bhângsa Palestina maso' Israel nè. Kèng lakaran èsapo'aghi, èsalèpaghi dâ' urusan aghâma. Tapè wallahu a'lam lah, iyâ, iyâ, sataojhipun Allah. Dan kita ta' perlu terlalu, bânnè ta' perlu sih, maksudnya ya, kita cukup moga-moga du'aaghi arè bânnè marè neng apa, neng Palestina jiyâ perang. Jadi, è belahan dunia ini napa? Sè maksud engko' kabbhi è belahan dunia bâdâ sè perang. Iyâ, iyâ, tarètan, maksudnya, jhâ' masalah pagghun bâdâ, entah bâri', entah salèbât, entah lagghu'. Karena apa? Karena nyamana manossa rèya kennengnganna kalèro, kennengnganna sala. Selama bâdâ sè ètèngka sala, pagghun bâdâ masalah. Kan iyâ. Nah, tapè masalah rèya, mon la orèng rèya katakanlah rèya toju' bhâreng, apa nyamana, rembuk dhi, jhâ' sakèng apa ya nyamana, neng sèttong majelis, rapat, meeting, atau apapun jiyâ, abahas sama, apa nyamana, masalah rèya, arapa ma' bisa bâdâ. Karena mesti bâdâ sè sala. Nah, sè bahas bânnè sala, ketika kita la tao salana apa, ya kita karè mèkkèr apa jalan keluar, jalan keluar lah. Solusina. Nah, solusi rèya sè penting, ya. Mon la kabbhi la bâdâ solusi, padâ nemmoaghi solusi, bân padâ bisa ngalakonaghi, ajhâlannaghi, berarti insyaallah kalabân idin Allah, pagghun kan aman, pagghun kan marè, tekka. Ya nyamana orèng atèngka sala, ya jelas ta' mungkin, apa ya, ibaratnya ya kaca otabâ kertas mon la èperkes, otabâ pèrèng, kaca, cermin, dila-bellâ, pagghun tekka aèr lem, pagghun ghi' bâdâ retakan, pagghun ghân paddhâng. Tapè palèng enjâ' kan ghi' bisa èpasèttongaghi, ghi' bisa èparapi lah, ghâllu, bânnè parapi, dan meskipun rapina rowa ta' rapi 100%, tapè palèng enjâ' kan bisa, apa ya, mendekati 100% lah, entah 60 sampai 90%. Ta' arapa nè, ya. Artinya enjâ', tarètan. Artinya apa? Artinya dimma bhâi pagghun bâdâ bhârâng sè sala, ya. Karena manossa bhâi kan andi' pèkkèran bâng-sèbâng, ya. Andi' pèkkèran dhibi', ya, mata andi' pèkkèran dhibi', jhâ' otek bâng-sèbâng kan. Kan, iyâ. Nah, jadi dâ' remma, di dalam hal, ya, engko' menyadari jhâ', oh iyâ, berarti lakaran bâdâ sala, ya kan. Berarti kita jhâ' fokus ka orèng, ya, tapi fokus dâ' masalana apa. Jadi kita bisa evaluasi, bisa apa, nyarè solusi, nah, nyarè jalan keluar lah, di, saking jalan keluar apa. Bân kita tinggal ngalakonè. Ya jelas kita kudu optimal nih, kan, iyâ. Terus, sèttong polè sè engko' ollè dâri selama semasa engko' kuliah, ya. Tong-sèttongnga dhunnya rèya, dhunnya rèya ta' pastè. Mon lakaran bâdâ sè pastè, tong-sèttongnga sè pastè rèya, selain sè kobâsa, bân apa? Bân perubahan. Artèna apa? Ya, mesti bâdâ dinamika neng jiyâ. Nah, è dinna' rèya sè maksod engko' sè kita rè kudu bahas, kudu kita perdalem polè. Maksudnya apa? Mon lakaran kabbhi rèya dinamika, artèna kabbhi rèya bisa aobâ, ya kan? Baik sè bhâghus otabâ sè jhubâ', bisa, misalnya sè bhâghus bisa dhâddhi tèngka sè jhubâ', tèngka sè jhubâ' bisa, orèng sè tèngka jhubâ' bisa dhâddhi tèngka sè bhâghus, ya kan? Berarti rè kan, patotor otabâ quotes lah, jhâ' sakinga, jhâ' mon la bâtek buru ka otek, arèya ta' neng è otek, rè kan berarti apa? Ta' berlaku. Kan, iyâ. Nah, tapè kok ta' berarti ngoca', "Oh, berarti sala rè, apa rè, ca'-oca' nga' rè," enjâ', bânnè, iyâ. Maksud engko' apa? Mungkin kalimat jiyâ berlaku, ya, berlaku otabâ bisa èterapaghi mon ghâbây jangka bâkto sè pendek, ya, misalnya malem, seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, bahkan mungkin sataon. Tapè mon untuk jangka panjang, sè lanjhângan polè, sè jhâuwân polè, misalnya dalam bâkto sataon, sataon jhâu lah, sataon seterus lah, misalnya sataon, 2 tahun, dan seterus lah. Bisa bhâi, apa nyamana, katakanlah sè ghellâ' si fulan sè atèngka jhubâ' ro bisa bhâi ghâghârâ dhâddhi na'-kana' sè bhâghus. Bân ko' yakin orèng rè atèngka rè bâdâ duwâ' kondisi. Sèttong lakaran arè dâri bâtek, ya, lakaran dâri jati dirina, apa ya, karakter lah, karakter lah. Pas sè kaduwâ rèya, karena apa? Karena dari situasi dan kondisi. Jadi dari kabâdâ'ânna. Sè maksa kana' rèya orèng rèya dâlla atèngka nga' jiyâ. Nah, jiyâ maksudnya. Nah, tapè ya jiyâ ghellâ' kana' rèya bisa obâ selama èbhânterraghi è sikon sè laèn dâri sè sebelumma. Mon sebelumma abân ca-kanca sè kana' sè modâdân, ya kan? Ya, sè modern sè ta' jelas, sè ghâghârân na'-kana' rè ta' jelas. Tapè mon bâdâ è lingkungan sè jelas, ya jelas. Apa, sakonè' bânnya' pagghun kan noro' sè jelas. Nah, tapè ajiyâ pon ghi' subjektif. Kenapa? Karena katakanlah ghellâ' si A rowa, si A sè bâdâ è lingkungan, situasi sè tong bâkto sè, apa nyamana, sè ta' nyaman, ya kan, sè apa, sè mendem, tapè na'-kana' rè kan ya, karena ya kadâ'. Lakaran la karakter kana' rèya, pembawaanna kana' rèya, paghibâna kana' rèya, si A rèya lakaran menolak ghâbây tandhâ', ghâbây ngènom, nèka maksodda. Jadi lakaran sè tèngka rè kabbhi rè bâdâ-bâdâ alasanna. Alasanna palèng jâ' ya duwâ' jâ, entah jâ karena karakter, entah jâ karena situasi, sikon, situasi dan kondisi. Nah, tinggal karè kita rèya, karè kita rèya dâ' remma carana kita tetap bisa istiqomah, konsisten, aghâbây sè tèngka sè bhâghus, sè bhender, sè lerres, kan iyâ. Iyâ, tarètan, iyâ, mon lakaran bâri' misalnya lingkungan kita sè sala, ya ngèrèng sambi rangkul, sambi kènga'. Misalnya iyâ ta', iyâ mungkin bâdâ lakaran sè langsung ngeh, langsung sadar, langsung, "Oh iyâ, engko' kalèro, ko' tolongè, ko' kènga'è." Kan iyâ. Tolong ya, engko' sambi èbhânto, misalnya, èfasilitasi, ya, kita selama sè kita mampu, ya kan, kita beri pengertian, ya. Syukur-syukur bisa langsung ngobâ. Mon lakaran sè, apa, sekali dua kali, bahkan mungkin sampai berkali-kali, sampai pan-bârâmpan kali, kita sadar, otabâ sè pan-bârâmpan kali ghâgghâr sadar, ghâgghâr obâ, alhamdulillah. Kan, ya, ta' arapa. Sè penting kita istiqomah, kita tèngka sè bhâghus, kan, iyâ, tarètan. Nah, dhâddhi nga' jâ, dhâddhi sè engko' terro bahas bahwasana lakaran sih. Mon la bâtek buru ka otek, lakaran ta' bisa èotek, ta' bisa èobâ. Tapè jâ kan untuk jangka pendek, untuk jangka bâkto sè tertentu, nih, ta' mestè mutlak, dhi, la. Ya malarat orèng jâ obâ. Karena la bâtek jâ la bâdâ neng pola pikir, jadi malarat. Tapè bânnè berarti malarat ta' bisa kan, ya. Dhâddhi, pesan engko' dâ' kabbhi tarètan, ya, ngèrèng, ya, maju reng-bhâreng, ya, tèngka sè ghenna, sè bhâghus, sè lerres, sè saè, ya kan. Malè kita beri manfaat dhâddhi rahmat ka kabbhina. Oke. Nah, dhâddhi nga' jâ podcast Setia, konten rèya, jhâ' kaloppaè bagi sè nyima' My Pods Podcast, My Pods Story, ya kan, berbagi cerita bersama Maulana Nur Sobri, follow, ya kan, malè ollè update konten podcast terros. Bân sè nyima' è YouTube, jhâ' kaloppaè subscribe bân nyala'aghi loncengnga, maso' like malè ollè updatean terros dâri konten è channel YouTube Maulana Nur Sobri. Oke, salangkong pon ngèdingngaghi, pon nyima' konten rèya sampè' marè. Moghâ-moghâ manfaat sakabbhina, jhâ' kaloppaè jâgâ kasehatan, bân jhâ' kaloppaè ibadah, ka orèng towa terutama, sebisa mungkin kita kodhu abhâktè, malè kita bisa lebih tentrem odi'en, ya kan? Nah, moghâ-moghâ engko' adu'aaghi mator sakalangkong sè la subscribe, mon sè ghi' ta' subscribe, subscribe channel YouTube, ngèrèng subscribe, bân engko' adu'aaghi moghâ-moghâ èparèngè maso' Ghustè Allah kasehatan bân rejekkè sè lancar, hajhât kabbhi ètekka'aghi bân penuh berkat odi'en baik è dhunnya bân akhèrat. Nah, pon, dâri nga' rèya, dâri sèngko' konten rèya, korang lebbina nyo'on saporana sè rajâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.